Test, sound check. Mālō e houʻeiki mo e kāinga, kae pehē foki e fāmili. Ko e polokalama foki ko eni, ko e polokalama fakafāmili ʻa e fāmili, pea mo e faʻē ko eni ko ʻAmelia. ʻE toki fakahoko hono malangaʻi ʻi he taimi tahataha. Pea ʻi he tauhi ko ia ʻa e meʻa fakaʻeiki ko ia ʻo ʻAmelia, ʻi he ʻatā pē ki ʻatā. ʻOku ʻi ai haʻane manatu melie, ʻe lava kau he polokalama ko eni ʻa e fāmili. Ka ʻi heʻene pehē te tau toki kamata ʻa e viu ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻi he taimi 9. Mālō. Vakai e kāinga, hanga ki Saione, he fuka tuʻo ʻi he moʻunga ē. Ke ta ʻalu ki māmani, Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ʻEne ʻAfio, tau totonu. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Vipuni. Matāpule. Tapu ki he pekia ʻoku ne ʻe pā. Tapu ki he Palesiteni Fakakolo, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Tapu atu kiate kimoutolu e ngaahi mātuʻa. Tapu hake foki ki he taʻahine fahu ʻoku ne meʻa. Pea fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi he malumalu e fale ni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke lava ke fakahoko fakafāmili ʻa e konoviu ko ia ʻa e taʻahine ko ʻAmelia Fifita Fīnau. ʻI heʻene pehē, ke taki ʻetau fakafāmili ʻi he hoʻatā ni, ke Te u fakaafeʻi ʻa Vika Palu ke ne hoko ko e faihiva maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ke ne tā maʻa kitautolu e himi 54, ʻEiki ko ʻemau kole. Pea te u fakaafeʻi ʻa ʻOfa Lelea ke ne fakaava ʻetau fakafāmili ʻaki ʻa e folotu, hili ia pea tau toki hoko atu ia. ʻEiki ko ʻemau kole. Fakamālō atu ʻi he lava e hiva kae ʻumaʻā e lotu fakafoʻou, ka naʻe lava ke fakaava ke tau fakafāmili he pongipongi ni. Ko e kamata ko ē ʻetau polokalama, ʻoku ou fakaafeʻi ʻe taha e fanga mokopuna ke ne fakaava e polokalama ko ia hono view pe ko hono manatu melie ko ia ki he hui, ko e faʻē, tokoua, ko e mehikitanga, ko eni ko ʻAmelia Fifita Fīnau. Pea te u fakaafeʻi ko e mokopuna lahi taha eni ʻo ʻAmelia, ke ne fakaava e manatu melie. Pea ʻoku ou fakaafeʻi ia ke ne meʻa mai ʻo fakahoko atu e manatu melie ko ia he hui ko eni. Ko e taimi ko eni ʻe tuku ia kia Pakalani Fīnau Junior ke ne fai atu ʻene kiʻi manatu melie. Hili pē ʻo ka te tau hoko atu. Pehē pē ko e faʻē ʻa Ko e fālai ʻiate au. Manatu pē kiate ia. Ko e Pē mo. ʻOku maʻu. Lea pē ʻoku fai ʻoku kasi ni. Fakamālō atu ʻi he manatu melie ko eni naʻe fai ʻe he foha, ko e foha lahi taha ē. ʻE fāmili. Ko e foha ko eni. Talu ʻene kei siʻi. Mo hono ohi hake faʻē ko eni. ʻA ʻeni ki heʻene fuʻu lahi ko eni. Ne kei ngaahi pē tokotaha. ʻOku ʻilo ko e foha ko eni ko e mafu ia e faʻē. Meʻa lelei kotokotoa pē. Ko e tokotaha ni. ʻOku aʻu pē ki ha taimi. ʻOku ou ʻilo. Kapau ʻoku meheka ʻa e toenga ʻa e fanga mokopuna, ʻe tala pē ia, ʻe ia paka. ʻE fika ʻuluaki pē ia ʻi he meʻa kotokotoa pē. ʻOku ou tui ko e taimi lahi. ʻE hangehangē kuo kamata ke u ongoʻi kuo faingataʻaʻia ʻa e tamasiʻi. Ko e ʻuhinga ʻoku ne hanga fakatuituʻia pē hono loto meʻa kotokotoa pē. Ko e hā meʻa pē ʻoku ne holi ki ai, ne foaki ia. Meʻa pē ʻoku loto ki ai, ʻoku ne fai ia. Ka ʻi he ʻaho ni kuo hola e fefine ni. Ka ʻoku ou tui, ʻikai ngalo ʻi he ngaahi tōʻonga ʻa ʻene ʻofa. ʻI he kiʻi faingamālie ko eni te u ʻoange ia kia Paki. Ke ne fai ha kiʻi lea nounou pē, fakamanatu melie, hili pē mele ke tau toki hoko atu ia. ʻOku ou fakamālō atu kia ʻAmelia mo hono ngaahi tokoni ne fakahoko mai kiate au. Tokotaha ni, tokotaha ni siʻi ʻofa lahi taha ia Paka mo e ʻofa kātoa pē ia mautolu kātoa. Kātoa pē ngaahi meʻa ʻoku kovi, meʻa ngā pako ʻo tokoni mautolu. Ke mau lava fai meʻa kotoa. Tokotaha ni mau siʻi ʻofa kātoa pē. ʻOku ou fakamālō kiate ia ʻi heʻene nofo siʻi tokoni mautolu he taimi faingataʻa kotoa. ʻOku siʻi ʻange e taimi ni ke liʻaki mautolu. Loto lahi pē mau ʻofa kiate ia ko e fai mau. Mālō e Paki. Ko e kiʻi taimi ko eni te u tuku ia kia Pipita. Ko e fanga mokopuna pē eni ʻo ʻAmelia eni ʻoku fai ha ngaahi manatu melie ki heʻenau kui. Ko e ʻofefine ia ko Paki. Ke fakaafeʻi ʻeku foha ko eni ko Pipita. Ke haʻu ʻo fai ha kiʻi manatu melie kia ʻAmelia. Hili ia te tau hoko atu ai. Fakamālō atu he lava e ngaahi lea ko ia. Te u vave ʻa Namoala, ke maʻu ki he lea manatu melie. Ko e fakafofongaʻi pē eni e fanga mokopuna. Ko e fanga mokopuna ko eni naʻa nau fuʻu vāofi ʻi heʻenau kui. Ko e fakaʻamu ke nau vahevahe ha kiʻi meʻa naʻe lava ke nau fevahevaheʻaki mo ʻenau kui ʻi he taimi naʻa nau nofo fakataha ai. Namoala. Meʻa naʻe tapu kiate au, ʻoku ou ʻofa ki he taha kotoa pē. Fakamālō atu ki he lava ngaahi manatu mālie ko ē ʻa e fanga mokopuna. ʻE fāmili, ko ʻetau fanga fāmili ko eni ko hono view eni ʻo e pekia ʻa e taʻahine ko ē ko ʻAmelia Pepita Fīnau. Ko e faingamālie ko eni ke ʻoange leva ki ha niʻihi he fānau, nau fai atu ha ngaahi manatu mālie, hili ko ia te tau hoko atu. Ko e faingamālie ko eni te u ʻoange kia Palauni. Ko Palauni Fīnau ko e siʻisiʻi taha ia he fānau, ʻa e fānau ʻe toko ono. Pea hili e lea ʻe fai ʻe Palauni, ʻe fakahoko atu e tokotaha ko eni ko Mekeloni, ko e tokotaha ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Pea lava pē ke fakaongo atu hono leʻo, ʻoku ʻi hē. ʻOtu muli ʻi he fonua ko eni ko ʻAmelika. ʻOku ne loto ke kau fakataha mo kitautolu. Pea ne kiʻi lea nounou pē ko e manatu mālie ki he faʻē. Pea hili ia, ʻe fakahoko atu ʻe Laviena, Fīnau Lelea, ʻa e kiʻi lea, pea te u tuku leva e faingamālie kia ʻAkanesi Fīnau Ponaivaha, ne fai ha kiʻi lea, pea te tau hoko atu ki ai. taha. ʻOfa. Lahi ange ʻene ʻofa naʻa ne fakamoʻui ai kimautolu naʻa ne hanga ʻo fakaʻehiʻehi kimautolu. ʻI ai pē ngaahi palani naʻa ne talamai kiate au. ʻOku pehē pē, ʻi ai pē ʻaho ʻe fakahoko e palani ko eni, ʻe fakaʻamu ki ai. Pehē pē ʻikai ke toe maʻu, ʻai pehē. ʻI he talaipale ʻa e meʻa, lelei ko mautolu. ʻOku pehē ke fakaʻilo. Pehē ke ngalo ia. ʻA ke mau ʻofa ai ke kahu. Ki ʻa ke ia ko paʻe ko i. ʻE tuku ʻoku kei siʻi. Naʻa ma tuku ʻo fefine pē. Ko au ko siʻisiʻi. Ko au ke te. Manatu ke faʻē ko eni. Naʻe ʻofa lahi faʻē ko eni ʻo taʻekete. Naʻe ʻikai ke puli ia. Ke tau ʻave ʻa e ko tau mamakuloa. Naʻe tau ʻo fefine kalanga taha. Haʻu ki he taimi ko tō, ha meʻa leva. ke tafe ʻema moʻui. Ke tali ke ma faʻē. Ko e meʻa ni ke tau tafe. Naʻa ne fiemaʻu ke nofo pē ai ʻaho mo e poʻuli. Ko e totonu pē ke tau nofo maʻu ʻaki ʻo mālōlō. Holo lahi kiate au e ʻaho ni. Te te fai tauhi ko ia. Ko e malama naʻa ta foki taimi. Ke fakakakato fatongia kiate koe faʻē. Ko e fai pē ʻo puli. Ka wale ko ke ʻalu ka te te. Kole fakamolemole atu kia koe. Ke laka mai tō fatongia ko e kiate koe. Oh my God. Ko e ʻalu ni ke fakamolemole ia. Ko e faʻa ko e ʻAmelika. Ko e mālō e ngaahi tauhi kotoa pē kuo ke fai kiate au. Ko e mālō fāmili, ngaahi tokoni kotoa pē. Mo fakahoko mai kiate au pē ko homau fāmili. Teʻeki faʻē ko eni. Mālō ʻaupito. ʻOfa lahi atu moutolu. ʻOfa lahi atu ʻAmelika Fīnau. Mālō. Mālō e ngaahi fāmili. Ko e fiefia ke mālie ko ʻeku maʻu ke u fai ha kiʻi vahevahe atu ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Pea lahi ʻaupito e ngaahi meʻa he, lahi ʻaupito e ngaahi manatu melie ki he faʻē ko eni, ʻikai ke lava fakalau pe fakamatalaʻi. Ka ko e pē ka fakamatala te nau toko ta mo mai te au. Pea Ko e kiʻi meʻa mahuʻinga pē ʻoku lava ke u toʻo manatu melie ki he faʻē ko eni. Ko e faʻē ko eni, ko e faʻē ko eni ʻoku, ko ʻene moʻui ʻoku loto pē ke moʻui fiefia he taimi kotoa pē. Pea ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu, ʻa e foʻi ʻulungaanga ko e tōʻonga moʻui ki he tokotaha ko eni, ko ʻene ʻofa ki he taha kotoa pē. Pea ko e fefine ko eni, ko e fefine kuo kaunga ia. Lava pē ke sio ki he ʻaho ko eni. Lahi ko ʻeku motuʻa ko eni, lahi e ngaahi meʻa ʻoku ou ako mei ai mei he ngaahi ʻulungaanga. Ko e meʻa ʻoku ako lahi taha mo ko lahi taha ko e taimi ni ʻi he fakaʻosiʻosi ko eni ʻene moʻui. Ko e tokotaha au ia naʻe tala pē ko e tokotaha fakapikopiko ʻa e fānau. Pea ʻoku ʻilo ko e fakaʻosiʻosi ko e moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Naʻa ne hanga fakakau au ki ha kiʻi polokalama kokaʻanga. Ka naʻe ʻikai ko e tokotaha au naʻa manako ki he kokaʻanga. Pea taimi naʻa ma kau ki he kokaʻanga mo e tokotaha ko eni. Pea ʻosi ko e kokaʻanga, pea toe talamai ʻe he tokotaha ko eni ke ma toe hū ko e kokaʻanga. Pea kamata ko eni ko e kokaʻanga. Naʻe talaange ʻe he tokotaha ko eni ke hū pē kokaʻanga ka mālōlō ia. Pea pehē mai ʻe he tokotaha ko eni, ʻai pē ke kau pē mo au, te feinga pē. Neongo ʻene puke, ka naʻe loto lahi pē tokotaha ko eni ke ne feinga pē. Pea sio ko ē ki he moʻui tokotaha ko eni, ʻene moʻui feinga, naʻa ku feinga ke u hoko ki he tokotaha ko eni ʻo moʻui feinga ʻi he taimi ni. Naʻa ku ʻilo ko e fefine ko eni, ko e fefine ngāue, ko e fefine ʻofa, ko e fefine kātaki. Ko e fefine ko eni naʻe ʻofa he taha kotoa pē. Naʻe ʻikai ke ʻofa ia ke pehē ʻoku kehe ha taha fānau, naʻe ʻofa tatau pē he taha kotoa pē. Ko e ongoʻi lahi ʻi he puli ʻa e tokotaha ko eni, naʻe hoko ʻoku kiʻi ʻapi, ko e kiʻi senitā ia ko homau ngaahi fāmili. Pea ʻi he puli ʻa e tokotaha ko eni, ko e ʻilo ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia te haʻu ki homau kiʻi ʻapi. Ko e maha ʻofa lahi ki he tokotaha ko eni ngaahi taimi kehekehe, haleluia, ngaahi fakahoko. Kiʻi ʻo lava fakamatala ʻi he ngaahi tōʻonga mo e ngaahi taimi kehekehe, haleluia, ko e tapu ko e hoko mai homau kiʻi fāmili. Ko e maha ʻofa lahi kiate ia, ko e sālotu kiate ia. Ngaahi tōʻonga mo e ngaahi ʻulungaanga, ngaahi akonaki, ngaahi poupou kotoa pē naʻe fakahoko mai kiate au mo e toenga homau kiʻi fāmili. Ko e maha ʻofa lahi kiate kimoutolu kātoa. Fāmili mo e kāinga, ko e faingamālie ko eni ko ha tāpuaki moʻoku ke fai ha manatu mo e mafaʻe ʻia Amelia. Ka tau pē ʻa e mahino ʻoku hola te vine te ha. Ano fakakaukau ki he anga moʻui. He maha taimi naʻe tupu hake ai. Pea ko e ngaahi meʻa ni ʻoku lava ʻo fakakaukau ki ai. Ko e ʻuluaki ko e ngāue mālohi. Ko e tefine ko eni ko e meʻa pē ʻi he pongipongi ko e ngāue pē ke toki tō laʻā ka toki. Pea talu ʻeku tupu hake, ʻemau tupu hake mo e ʻalu e ongo mātuʻa ko eni ki ʻuta ko e mamoʻanga moʻui ia. Pea ko e meʻa naʻa ku ako mei ai, ʻoku maʻu pē moʻui ʻa e faingataʻa pē, ka ko e meʻa pē ke maʻu ke te ngāue mālohi. Pea fakataha pē mo e ngāue fakapotopoto, mo e ngāue fakamāketi. Pea ʻoku ʻikai ke meʻa ko eni ʻoku ako ko ia, ke u anga pē ia, ke fai e tuku ngata, ke maʻu pē hono lelei mo hono fua. Pea ko e meʻa leva ʻe taha ni pea fakakaukau ki ai, naʻe haʻu ki heʻeku manatu, ko e fakamoʻoni ki he vahe 10. Talu ʻeku manatuʻi pē ha taimi ʻeku manatuʻi ai ʻeku faʻē, ha taimi ʻe teʻeki ke ngalo e vahe 10. Ko ʻene ʻalu maʻu pē ki māketi, ko e Sāpate kotoa pē ʻoku ou sio maʻu pē ki ai, pau pē ke toʻo e sēniti vahe 10 ʻo ʻave vahe 10 ia ʻo pea u, ka ne u hanga fakahoko ko e ʻa e fekau ko ia ke fakaholo e meʻa ʻe, ʻoku ou sio mata e ngaahi tāpuaki ʻoku maʻu. Ko e ʻuhinga ko e fono pe ko e fekau ko eni naʻe hanga ʻe faʻē ʻo tuʻutuʻuni mai ke lava ke u ako mei ai. Pea hoko ko e fakamoʻoni kiate au ʻa hono moʻoni vahe 10. ʻOku ʻi ai ʻeku fakamoʻoni. ʻE fāmili, ko e fakamolemole atu pē he siʻi pupuhia ko ia, kovi e tau ʻueka. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi matelie ia e fānau, ʻi he tōʻonga naʻe fakahoko ʻe he faʻē ko eni. ʻO talu hono ngāue mo tauhi hake kimautolu, mau kei iiki. ʻO aʻu pē ki ha taimi ʻoku mau mali ai, pea mo ʻemau fānau. ʻOku ne kei tauhi pē kimautolu. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai ha meʻa lahi naʻe lava ke u ako he tokotaha ko eni. ʻUluaki ko e lotu. Hono ua ko e ako. Pea hono tolu ko e ngāue. Kau maʻu pē tokotaha ni, ʻe fakamanatu he Sāpate kotokotoa pē, ke mau vave mai ki Saione. ʻOku ne fehiʻa pea loto mamahi ʻi he liʻaki e lotu he Sāpate. ne fakamanatu maʻu pē kiate kimautolu, ʻoku mahuʻinga ke ʻalu ki Saione, ʻi hoʻo nofo femeʻakai ʻi ʻapi. Hā e tokotaha ko eni ʻo fakamanatu mai kiate kimautolu, ʻe talamai kiate kimautolu, ko e lotu ko e moʻuiʻanga ia. Meʻa ʻe teʻeki kimautolu ke mau ʻalu ako. Neongo ʻoku ʻikai ke ola fēfē ako ia pe sai. Ka naʻe mahuʻinga ia ʻene moʻui ke mau tokanga ki he ako. ʻE fakalotolahi maʻu pē kimautolu ke mau ngāue ʻi he taimi kotokotoa pē. ʻE fakasino pē ia meiate ia. He ko e fefine ni, ko e fefine ngāue moʻoni. Ko kimautolu ia, ʻoku ʻikai ke mau lavaʻi ʻe mautolu e ngaahi ngāue ʻoku ne fai. ʻI he taimi lahi, ʻoku mau toe nofo mautolu fakakolekole kiate ia, ke ne mālōlō mei he ngaahi ngāue fakaʻaho. Ko e pongipongi kotoa pē, ʻosi ʻā ia he laine 5. Fakamāʻopoʻopo ngaahi ngāue toto. Teuteu fānau ki he ako. Ngaahi meʻa ke nau kai. Hoko atu e moʻui ko e ō ki tōkanga. Ki mau anga moʻui e fāmili. Ko e ō ki ʻuta. Tō ha foʻi vesitapolo ka ko e ngoue. Fakatau atu ke mau maʻu moʻui pē ai. ʻE ʻAmelia, he ʻaho ni, mau fakahā atu ʻemau ʻofa kiate koe. Mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e tōʻonga naʻa ke fai kiate kimautolu. ʻE mau fiefia mo mau ngaahi fāmili. Ngaahi akonaki kotoa pē naʻa ke fakahoko, mau feinga ke mau tulituli ki ai. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke mau lava ke fakamatalaʻi e ngaahi ngāue, ʻa e tokoni, ʻa e ʻofa ʻoku ke fai kiate kimautolu, ko e fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. Mau salute kiate koe he ʻaho ni. Fai tāpuekina koe ʻe he Tamai Hēvani ʻi he fononga ko ē ʻoku ke fai. Mau ʻiloʻi, ʻe ʻi ai e taimi te tau toe fetaulaki ai. Ke muʻomuʻa atu, ka mau muimui. ʻOfa lahi atu kiate koe. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taimi te te ngalo ai e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo tuʻutuʻuni kiate kimautolu. ʻE hoko ia ko e kāpasa, ʻe hoko ko e Liahona kiate kimautolu ʻi he toenga ʻemau moʻui. ʻOfa. ʻI he taimi ko eni te u tuku ia ki he ʻulu fāmili, kia Palani Fīnau, ke fai ha manatu melie, melie ke tau hoko atu ki ai. ʻAi, mālō e lelei. Ko e malanga eni ke tau fakalōlongo ai. Ko e mate ko e meʻa ke tau fiefia. Kāinga, ʻi he ʻaho ni ʻoku ou fiefia au ia. ʻOsi akoʻi māʻolunga au ia, tokotaha ko eni. Ka ʻoku mamahi au ia. ʻOsi taimi naʻe mamahi ai au ia. Ko e taimi naʻe mamahi ai, ʻoku ne akoʻi māʻolunga au, tokanga ki he lotu. Tokanga ki he foaki. Ia ʻoku ou akoʻi ai koe. ʻI ha taimi, ʻoku ou ʻilo. ʻI he ko eni te u ʻi he lotu. ʻOku ou ʻi he ko e vahe 10. Pea ʻi ha taimi naʻe pehē mai kia au, ʻave ha sila vahe 10 ki he ʻōfisi. Pea ko e sila 20. ʻAve ko ē ki he ʻamatanga ʻo e tēpile naʻa lau. ʻOku ou fanongo atu ki he lau, ʻai ke ke pā, ke pā, ke pā. ʻE tā foki e toki ʻilo ia. Ka ʻoku ou fakakaukau ki he fefine, ʻe te pukepuke, ka ko e māhina ʻe ua, ʻe te pukepuke, ʻe te tolu. Ko e foaki fakatātā pē, he uike pē taha. Pea fakakaukau ʻa e fefine lea, ko e fefine. Fiu au ia he feinga, ke u maʻu ha faʻahinga sīpinga he tōʻonga, kae tuku maʻu ia ʻe au. ʻOku lea ʻoku motuʻa e meʻa kehe, ka fai ʻe au e meʻa kehe. Pea hanga he pē ʻo akoʻi māʻolunga au, ʻoku ʻikai ke fai totonu, ka ʻikai ke tukulanga. Aʻu ki ha taimi, fiu pē ʻi lalo ʻikai ke tukulanga ai. Vai. Mau, ko e māmani he 82. 82 kamata mai, ma toki mai e kua. Ma tō kehekehe pē. Ma ʻalu ka hala kehekehe pē. E ngaahi faifekau, ka ngaahi tō ngaahi faifekau au ia. Hanga he fefine ʻo toko mai ʻapi he, mai ʻapi lo e fefine. ʻO mau ʻapi he, ʻo ʻapi mātolu ka pe masika. Ka ne ʻikai ke felo tū ia. Hanga leva hoku hoa mai ʻapi he. Naʻa ku kamata e kua ko fai meʻa ko lea he lotu he. Akoʻi au ke poto he lotu, ko e lea meʻa pē ʻo ua tolu, ʻo te piti, ʻo ko e tuʻu ko ha meʻa ne toe hoko atu. Fai hanga he meʻa ʻo akoʻi mālohi au he fefine. Pea ʻoku ou mātuʻunga. Ka ke sai ko ʻio, ʻio, ʻio. ʻIo, ʻio. Vaenga ʻi ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻoku fiefia. ʻAlu ʻoku ako pē mālie. ʻOku ʻosi lau e meʻa ʻoku te, meʻa lau ʻoku te, te ako, te ka, ia ʻosi ako, te kau te pā ka fai ka tuʻunga. Naʻe ʻikai pē ke ua lau te. ʻE hoko pē fefine ia ko e taki homau ʻapi. ʻE lea pē te lea te fefine ko eni. ʻIkai ke u toe lea au. Fefine lea te fai, ʻikai ke u toe, mahino ka au ia. Ko e meʻa ʻoku te lea ʻaki ʻoku moʻoni mo sai ia. Kau lelei ka kimautolu, ko ʻeku lea pē au ia, ʻoku kehe. ʻOku sai ke kau ke fakalongolongo pē au, pea talu pē ai au ia au. Ko e fakalongolongo pē au ke u kau au ha meʻa. Ko e meʻa homau ʻapi te loki ai fale. Ko e tāmaki ʻa fai kātoa. Pea kapau te hoa tō lea te tāmaki ʻo anama. Pea kau lelei ia kau ki mālōlō ai pē ai. Ē? Kau lelei ia kau. Ko ʻeku nofo ʻoku hoa ko tā, ko e taimi faingataʻa ʻi hoka koe. Ka ko e meʻa te ta hoko, ʻe hoko kia koe. Ko e tā pē ka faitoʻo, ko e ʻosi pē, ko e sio, ko e loka, ʻi loka, ka hiki. ʻOsi pē faitoʻo, ko e fai loka, ka hiki. ʻIkai ko e tā kumha ko e kiʻi faingamālie pē te u ngāue fakaʻosi ai ki ai, te u ongoʻi. ʻIkai ke te tuku hai. Pē te faifai, pē te faifai, pē fai, ko e fai ke pē mālie, te ʻuhinga ke sio pē, ʻoku fai pē ngāue. ʻE ʻavale ko e tamai he pē. Sai pē ko e mei mate, ko e mei ʻalu au kae haʻa, pē ti ʻo, ʻo ka ʻikai, ko e te fakakaukau pehē. Fai pē manoko, vale pē. Ko e ʻita pē fānau, pē ma sio ki he. Mate pē kumi ha mate, ka ʻikai, ʻe hanga fānau ʻi ʻaki ko e ʻalu fakaʻau. ʻIkai, ko e fakakaukau pehē, ʻe au. ʻE au, ko e fakataina, ko e fakakaukau pehē, ʻikai. He ʻaho ni, ʻoku fiefia, tau lea he puka ka melia ʻa e fale mahaki, tau lea ʻa Tokonaki ʻa Napa ko u. Ko e hape ki heni, he mape tahataha, ko Tokonaki. Ko e ʻaho ni, pongipongi Sāpate, ko e ʻalu fale mahaki, nofo mo Amelia. Nofo mo Sāpate, he ʻaho Sāpate, pō Sāpate. Mōnite, ko tala ko ke pi laka tu, ko ia. Ko e haʻu, ko e mavava ia ko Amelia ia. ʻA e tanu, ʻo hola Amelia ia. ʻIkai ke, ʻo ia kau, ʻo fiefia pē au ia. Ko e ʻuhinga kau, ʻo lava, patu ia, ʻo ia. Naʻe sio pē Amelia ʻilo. ʻO lele ʻaki takai holo ia. ʻIkai ke puli ai. ʻIkai ke, ko e palai ko au. ʻIkai, na tau. ʻE ko e sai ko ni ko te ka ua ia, ko e sai. ʻE ka mani ka te ka ko te ka ia. Ko te ia. Ko ma palai ko au. Melia. ʻIkai ke kala pata. Manoko pē, ʻaho ko, ʻaho ko. Ka talatalanoa pē. Ko e lea ke ha meʻa, ʻo ke hala ki ka tānau ko tānau. Ni mahi ia. ʻO ko ka pē te lea. Ka ko falahi ke te fine ko ni. ʻO ʻilo pē, ko e ʻaonga lahi ke te tolu ke a, ka te ko fāmili. Ka ʻilo ko te fine ko ni. Ia mahuʻinga pē ni te mai ʻalu ki he lotu. Ko e pē ʻa e te ko mo ka te fine ka te ʻalu ki he lotu, ki he lotu. Ia ko e ko ʻalu ko a. Ka ko e e toua, ka ko e meʻa mai ʻo tau siʻi fakaʻeau e hoa ko eni, fakalahi ʻa e moto ko e kile tau fai mālō. Fakamālō atu e kau ako ki he konifalasi ko eni ʻoku tau malanga. ʻI he miniti ko eni, ʻoku tuku atu ai kiate kimoutolu, fāmili, tatau pē fāmili e tamai mo e faʻē, kapau ko ha niʻihi ʻoku nau fie maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke nau fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni, ʻe tuku atu e kiʻi miniti ko eni kiate kimoutolu. Pea hili ʻe tau tuku fakaʻosi. Ko e faʻē ko eni ko ʻAmelia Finau, naʻe hoko pē ia ko e faʻē tōtea. Ko e tokoua lahi ʻo e faʻē. ʻI he ʻaho Mōnite ko e ʻaho naʻe siʻi hifo ai e faʻē ko eni, naʻe ʻamanaki ʻo ʻalu atu ki he ako. Naʻe maʻu he kake mai ʻo ke tuku ki he ako. Naʻe ko e ʻuhinga kiate au ke ʻoua te u ʻalu ʻo ako. Ko e ʻalu ʻo sio ki he faʻē ko eni. ʻI heʻeku ʻalu ki falemahaki, naʻe ʻita mai e faʻē talamai ke u ʻalu ki he ako, ʻalu noa ē. Ka naʻe ʻikai ke u tokanga ki ai. Naʻe lahi ange ʻeku ʻofa ʻia ʻAmelia, ʻeku fie sio fakaʻosi ki hono muʻomuʻa. ʻI he taimi pē ko ē naʻe fakahoko ai e ʻaʻahi ʻa ia ko e 3:30, naʻa ma ʻalu atu mo e neesi lahi ki ʻolunga ki he falemahaki, ki he loki naʻa ne ʻi ai. ʻI he miniti pē naʻa ku hoko atu ki he loki, naʻe lele noa pē hoku loʻimata ʻo sio ki he fungataʻa e faʻē ko eni. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au ē, ko e sio fakaʻosi pē ia ki ai. ʻI he taimi naʻa ku sio ki ai, ʻi he taimi naʻe hiki atu ai, naʻe tō ai hoku loto. Naʻa ku fakakaukau naʻe ʻosi talamai kiate au, te u moʻui pē ʻo aʻu ki he taimi te ke ʻalu ʻo maʻu e fekau. Ka kuo fehālaaki e fakakaukau ē. Ka ko e palōmesi kotoa ʻa ʻAmelia, kuo pau ke fakaaʻu e palōmesi, kuo pau ke ʻalu ʻo maʻu e fekau. ʻOku ou fakamālō kiate koe, ko koe pē naʻa ke ʻofa lahi ʻiate au. Ko e kiʻi lavameʻa kotoa pē ʻaʻaku, ko koe ʻoku ke hiki ki ai. Ko eni kuo ke hiki koe. Kumi ʻosi ʻeku ako. ʻIkai te u toe fakahoko ʻeku ako. Ko e maʻu ʻofa lahi ko koe ʻAmelia. Mālō hoʻo ʻofa faʻē. Ko e ʻofa faʻē. Ko ia ʻoku loto mamahi taha ʻo hiki ai. Ko e ʻofa faʻē taʻeveiveiua. Ko e ʻofa fāmili mo fakatokoua. ʻIkai hano taʻetatau. Ko e maʻu ʻofa lahi ko koe ʻAmelia. Toka ʻi he fiemālie mo e ʻAfiona. Ko e kiʻi lea pē ko e ʻalu ʻo Kalaisi. ʻĒmeni. Fakatapu eni ki he Tuʻiʻala. ʻOku ke ʻafio, ʻafioʻanga māʻolunga. muʻa ke u hūfanga he tau fakatapu kuo kamataʻaki e fakataha mai, kae ʻatā kiate au ke fai ha kiʻi lea. Ko e motuʻa eni ʻoku hingoa ko Siaosi Moʻulehia. Ko e tama au ʻa e fefine, ko e tama ʻa e tangata lahi taha ʻi he fānau ko ia ʻa Sesilia. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou hā ai he fakatahaʻanga ni heni. Māhina kuo ʻosi naʻa ku maʻu ha faingamālie ke u ʻahia ʻa e tokotaha ni. Naʻa ku haʻu ai mo hoku hoa, ko ʻema ō mai pē ke ma fie pōtalanoa fakafekauʻaki mo ʻene moʻui. Naʻa ne lave ai ʻo ne tala mai kiate au, Siaosi, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku lau ʻaho pē ʻeku moʻui he māmani. ʻOku ou ʻiloʻi pau ʻa e tuku ʻoku ou fai fononga ki ai. Naʻa ma fai ha fetalanoaʻaki fiefia. ʻI he māvae ko ia, ʻoku toki maʻu pē ʻaneafi ha tala kuo ne mālōlō. Kāinga, ko e fefine lelei ē. ʻOku ou manatu ki he 50 tupu naʻe nofo ai ʻa e kiʻi fefine ko eni ko Sesilia ʻi homau ʻapi. Naʻe ʻeva ange ha talavou mei Longotemeni ko Kelemete. ʻI he faifai ʻo ʻafea e loto fefine ni ʻo ne haʻu ai ki he fonua ni. Naʻa ku lau tohi ʻi he Lautohi Vaini, pea naʻa ku faʻa hola mei he lautohi ʻo haʻu au ʻo nofo ʻi hoku tuofefine. Pea u ʻilo ai ʻa e kolo ni. Mahino ai kiate au ʻa e ngaahi fāmili ko e kolo lelei. ʻOku ʻi ai ha tama ʻoku ma ngāue. Naʻa ku ma ngāue ko ia pea u pehē atu, ʻa e meʻa ʻoku ke hiki ai ki Longotemeni. Pehē mai e tama, Siaosi, ko au ia mei Tungua. Ka ko au au ʻo lata ki fonua fakaʻofoʻofa. Pea talaange leva ko e fonua lelei ʻo Mapena. Ko e tuʻu ko ia homau ngaahi kolo, Afolaha, Longoteme, Vaini, ko e ongo kolo loto ia, ko e ongo kolo ako ia. ʻOku nau ngāue he puleʻanga. Ko mautolu ko eni ʻoku mau kei feifeinga, ko mau kolo. Kāinga, ko ʻetau fakataha ʻi he fakatahaʻanga ni ko e fakataha ʻa e fāmili. Ka te u fakatulou ki he kau faifekau. Ko e fakataha ʻa e fāmili ko eni ko e fakataha ʻoku nau lea maʻu pē ʻo fekauʻaki mo e folofola ʻa e ʻEiki. ʻI ai ha lea naʻe fai ʻe ha taha ʻo e kau ʻaposetolo, ʻo e kau palōfita ʻi he ngaahi ʻaho ko ē, ko e tangata ko ʻAmuleki. Naʻa ne pehē, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ia ke teuteu ai ʻa e tangata ke feʻiloaki mo e ʻOtua. ʻIo, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ia ke tau fakahoko ai ʻetau ngāue. Foki ki ʻapi ʻo lau he folofola he vahe 16, tohi Luke, fakafekauʻaki ai mo e tangata maʻu koloa ko Lāsalosi. ʻA e tangata masiva ko Lāsalosi. Ka ko e tangata naʻe maʻu meʻa, naʻe tuʻunga ʻa e nofo ʻa e tangata maʻu meʻa ko eni ʻo koloaʻia. Ko Lāsalosi ko e tangata masiva. Naʻa ne faʻa feinga he taimi lahi ke ʻalu pē ʻo tokoto ʻi he veʻe fale ʻo e tangata ni koeʻuhi ke mokulu mai ʻa e ngaahi momo ke ne lava moʻui ai. Pehē tokua naʻe mate ʻa e ongo tangata ni, naʻe mate ʻa e tangata maʻu koloa pea ne ʻalu ki heli. Pea mālōlō ʻa e tangata ko eni naʻe masiva mo faingataʻaʻia. Naʻa ne ʻalu ia pea fua he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Tokua naʻe pehē, faifai ange kuo mamata atu e tangata maʻu koloa, ʻo ne sio mamaʻo atu kia Lāsalosi ʻi he fatafata ʻo ʻEpalahame. Naʻa ne ui mo ne kaila kiate ia he naʻe fuʻu vāmamaʻo ʻa e feituʻu. Pea ne pehē tokua, ʻEpalahame. ʻA e tamai ko ʻEpalahame, tuku ange muʻa Lāsalosi ke tuku hono nima ki he vai ke ʻomai kiate au he ʻoku fuʻu vela ʻaupito ʻa e feituʻu. Naʻe tō ai ha lea meia ʻEpalahame ʻo ne pehē, naʻa ke lelei ʻi he māmani, naʻa ke maʻu e meʻa kotoa pē. Ka ko e ʻaho ni, ko e tangata ko eni ko Lāsalosi kuo fiemālie. Naʻe kole ʻa e tokotaha ni, ʻEpalahame, tuku ange muʻa ha taha mei he feituʻu mate ni ke ʻalu ki māmani he ʻoku ʻi ai ʻeku fanga tokoua ʻe toko nima, ke ʻoua naʻa nau toe hala mai he hala ni. Kāinga, ʻoku mahino mai kia tautolu, ʻoku fakaʻamu mai e ʻEiki ke tau ngāueʻi ʻa e māmani ko eni. ʻI he fakaʻosi, kāinga, fefine mo fāmili, ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻoku pehē tokua ʻe he ʻEiki, foki ki ʻapi ʻo lau ʻe Mātiu vahe 25. Fakamatala tonu ai ʻa e pehē, ʻi he hāʻele hifo ʻa e ʻEiki, ke ne haʻu ʻo nofo ʻi ho nofoʻanga nāunauʻia, naʻa ne toki fakatātaaʻi mai kātoa e ngaahi laumālie ʻa kitautolu. Pea pehē tokua naʻa ne vaheʻi ki he nima toʻomataʻu ʻa e kakai naʻa nau talangofua, pea vaheʻi ki he nima toʻohema ʻa kinautolu naʻe ʻikai ke nau talangofua. Pea pehē leva ʻe he ʻEiki, naʻa ku fieinua, naʻa mou foaki ʻa e vai kiate au. Naʻa ku fiekaia, naʻa mou foaki e meʻakai kiate au. Naʻa ku hoko ko e muli, naʻa mou ʻaʻahi ange kiate au. Naʻa ku ʻi he fale fakapōpula, naʻa mou ʻalu ange ke tokoniʻi au. Pea pehē tokua ʻe he fuʻu kakai ko eni, ʻanefē ʻEiki naʻa mau sio ai kiate koe ko e muli, naʻa ke fieinua, naʻa ke fiekaia? Pea pehē leva ʻe he ʻEiki ʻi heʻene folofola kiate kinautolu, ko e meʻa ʻi hoʻomou fai ko ia ko ē kia kinautolu ʻoku siʻi ʻia kitautolu, hoʻomou fai ia. Fāmili, kuo tau māvae mo ʻAmelia. Ko e fakaʻamu mai ʻa ʻAmelia, mou tokanga ki he lotu. Pea ko e meʻa ia ʻoku fakamālōʻia ai, ʻikai pē ko hotau fāmili, ka ʻoku ou fakamālō ki Tonga kotoa, Uēsiliana, Katolika, Siasi Tonga, Māmonga, ko e ngaahi siasi ko ia ʻoku ou ʻiloʻi, kae fakatautefito ki he ngaahi faʻē ʻoku mou tūʻulutui he efiafi mo e pongipongi, ʻoku mou hū ki he kau tamai. Fakamālōʻia mo fakahā hoʻomou fakafetaʻi ʻa e hounga ʻene hanga ʻo tauhi kitautolu ʻo ʻikai ke tau moʻua ʻi he kolona vailasi. Ka tau tuʻu tauʻatāina, ʻe toki tō mai ʻa e ngaahi meʻa kehe, ka ʻoku ne ʻofaʻi ke tuku mai hotau taimi mo hotau ngaahi ʻaho, ke tau ngāueʻi ʻa e ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ko ʻapongipongi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. fakafiefia ʻaupito. ʻO kau atu ai ʻa Melia mo Faʻaku. Ko e pipele tonu ke fakakau atu au e tataki, ko e taha pē fānau ʻa Melia. Naʻa ku hoko pē au ko e fānau kiate ia. Naʻa ku fakafalala pē kiate ia meʻa kātoa. Hangē ne tala pē ʻe ia, ko ʻaho pē ʻa Lela ko ha mahaki. Pea ʻi he ʻaho ni, kuo ola ʻa Taʻokete. Ko ʻeku manatu Melia ki he fefine ko eni. Te u lava ʻo fakamatala ʻeku manatu kiate ia talu mate. Teʻeki ai ke ʻi ai ha taimi te ma mavahevahe ai. ʻE hoko ai ha ngaahi meʻa ke nofo fakamotumotu ai, ʻe manga ma nofo ʻi Tonga ni. Neongo ʻoku mau toko fā fefine. Ka ko maua pē ʻoku ʻi Tonga ni. Koeʻuhi pē ko e tataki lelei e fefine ko eni mo ʻene ʻofa. Naʻe ʻikai ke ne lau ai haku fehālaaki. Naʻe ʻikai ke ne lau ai haku tōnounou. Naʻe ʻikai ke ne lau ai haku mamio he fua kaveinga. Fakaʻunga ngāue pē. Taʻokete. ʻI he ʻaho ni, ʻoku toki haʻu eni ke u fai e kokaʻanga. Meʻa kotoa pē naʻa ne fai pē ʻe ia. Melia, ʻoku ou fakamālō atu he ʻaho ni. Teʻeki ke u lava ʻo totongi atu hoku moʻua kiate koe mo e fānau. Pea ʻikai ngata pē ʻiate au hoʻo ʻofa ka naʻe ofi ki he fānau mo hoku ongo mokopuna. Naʻa ku ʻilo naʻa ke hanga ʻo ʻai e meʻa lelei kotoa pē ʻo fakakau pē ʻa Holonga. Meʻa kotoa pē, ʻoku kau pē ʻa Lela lahi ai Holonga. ʻI he taimi ko ē naʻe puke ai mei heni, naʻa ne kiʻi talau mai ʻo ʻomai ia mei hono foha mei ʻAmelika. Naʻe foʻou ia kiate au. Naʻe ʻikai ke kau hoku hingoa ʻoku ʻi ai e ʻinasi ai. Ko ʻene meʻa kotoa pē naʻe maʻu ʻoku fakaʻinasi ʻaki au. Pea mahino kiate au ʻene puke lahi. ʻOku ʻikai ke toe mahuʻinga ia ʻa e meʻa. Naʻe hili mei ai ngaahi ʻaho ke fakatoto ʻa e meʻa kiate ia ʻoku kiʻi kamata ke sai ai. Naʻa ne fekau ʻene fānau mo e mokopuna. Toʻo mai ha nutolo. Toʻo mai e ngaahi meʻa ko ē ʻave maʻa Lela lahi ke ʻalu ʻo kai mo hono ongo mokopuna. Melia, ʻoku ou fakamālō atu. Hoʻo ʻofa taʻesiokita mai kiate au mo e fānau. ʻAho ni mau salute kotoa atu kiate koe, naʻa ke hoko pē ko e faʻē, pea ke hoko pē ko e taʻokete kiate au. Mālō muʻa e sīpinga lelei. Mālō muʻa e ʻofa kiate au. Neongo ʻeku masiva mo e fakahela. Kaveinga kotoa pē ʻoku ke fua pē, taʻe ʻi ai ha lāunga. Te u fanongo ai ʻoku ke ʻalu ʻo toe laulau ki he kakai. Fua lelei pē pea ʻoku ou ʻilo ngaahi tāpuaki. ʻOku ou ʻamanaki lelei atu. ʻI he pē ʻaho te foki atu ka te ʻilo atu fakataha mo e ongo mātuʻa. Hā pē ka lia mo kele. ʻOfa. ʻI he pē ʻaho. Hangē pē ko koe. ʻE fō ʻi he matapā ko ē. ʻOku ou fakamālō atu ai. Fakamālō atu hoku mali mo e fānau. Fakataitai lelei kimautolu ʻi muʻa. Hangē naʻe moʻui mai pē hala ki Longoteme mei he moʻui ʻa e ongo mātuʻa. ʻI heʻena mate naʻa ku fakakaukau kuo ʻosi ia. Ka naʻe ʻikai hoko. Naʻe hoko pē taʻokete mo e faʻē kiate au. ʻAho pau pē ʻoku mau haʻu ki ai, ʻosi fotu pē fāmili, ʻaho Sāpate kotoa pē kuo pau ke mau haʻu ai. Tuku kehe ʻaho Ngofua ʻoku ʻi ai haku meʻa lelei te u lele mai ʻo ʻave ki ai. Ko e taʻu eni ʻe ua. Hono ui mai au mo e fāmili ke mau pē te kau mei Longoteme. ʻAmelia, ko e haʻu, ʻi he fokotuʻu e uooti. Naʻe fokotuʻu e tatama ʻi he kolo ko ē. ʻI he ʻaho ni, hola ko ē. ʻE u feinga pē ke fai ʻeku lelei taha. Fakaaʻu pē misiona, mo e misiona ko ē. Ke liliu ʻa Longoteme, he kolo ka uooti. ʻIo, toki foki ki Holonga. ʻOfa lahi atu kiate koe ʻAmelia, fakataha mo e kole fakamolemole ai. ʻE fakatauʻulu e fua taʻengata ki he siʻi ʻulu pē ʻa koe. Fakamolemoleʻi au, ʻofa lahi atu kiate koe. Fakatauange te ke toka he Tonga ke fiemālie ʻEiki. ʻOfa lahi kiate kimoutolu mo e fāmili, fakamālō atu. Mou lava mai ʻaho ni, tau fakahekeheke, tau taʻokete. Fakamolemole atu pē kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakapotoʻi. ʻOku hā atu meiate kimautolu, fakataha mo e fānau, ʻe pupuni, fakamolemole atu kimautolu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ko e kiʻi lea pē kuo fai, huafa Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Mālie ʻikai. Ke lafe ka mālie ko eni ke. Ko e mahalo ko e kāinga Longoteme ʻoku ʻilo au. ʻO taʻu 41 ia. Ko e lahi pē ia e taʻu sui pape. Ngaahi pakanga naʻe ʻomai ko ē ʻa ʻAmelia. ʻI heʻema nofo mo e tokotaha ko eni, fele ngaahi meʻa naʻa ku ako mei ai. Ko e meʻa eni ʻoku ou ʻilo, ke ʻilo pe ʻoku ʻi ai ha taha he fānau ke ne ako e meʻa ko eni kia ʻAmelia. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e ʻosi eni, ke mau feinga ke mau ako ko e meʻa. Ko e fefine ko eni, ʻoku ʻikai ke toe ha taha ia he fāmili ʻene ʻilo. Tatau pē fāmili ʻa Kele, mo e fāmili ko ē ʻa Sesilia. Pea ʻoku tokolahi mo e kakai ia ʻoku maheni, pea mo ʻAmelia, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu. ʻE kāinga, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mou mātā pē he ʻaho ni. ʻIkai ke faʻa ʻamanaki ia e tokolahi. ʻIkai ke faʻa ʻamanaki ia e lava mai ha kakai ki he meʻa fakaʻeiki ko ē. Ka ʻoku lava ke mau tala ʻa e ʻulungaanga e tokotaha ko ē. Hangē pē ko ʻeku lau, mautolu kātoa ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hangē ko ʻAmelia. Fakamālō atu ko e maheni. Kae ʻumaʻā foki e fāmili ʻa Sesilia. Pehē foki e fāmili ʻa Kele. Niʻihi kotoa pē he kolo ko eni ʻoku mou lava mai. ʻOku ou ʻilo pē naʻe sai ʻulungaanga. Ka sai hoto ʻulungaanga, ko e ʻaho eni ko ē ʻe tala ai. Ka kovi hoto ʻulungaanga, siʻi fakasio ha kakai. Fefine ko eni ka hoko ha meʻa feituʻu ʻalu ia. Ia te ni mau talaange, ʻoku ke fakapikopiko ko e ʻalu ki ai. Fakahoko fāmili mai ia. Tala mai ko hono maheni. Tala mai ko hai. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ke mau ako ʻe mautolu he faʻē ko ē. Tau tala pē he ʻaho ni. ʻOku mou meʻa mai he ʻaho ni. ʻE ʻAmelia, ʻoku ongo kiate au ʻo ʻalu. Meʻa siʻi meʻa lahi. ʻOku ke fakahaofi au. ʻAho ni. Pea ke ʻilo pē ke te ʻalu pē. Mahalo ko e tokotaha ko eni ʻoku fiu ia. Pā ia mo fakafiu ia. Talu pē meia au, ʻalu hake mo e kiʻi fānau, meʻa tatau. ʻOku ou tui mahalo ko e kau tama ko ē naʻe lea kimuʻa, ko e meʻa tatau pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻeongo kia mautolu ʻene mālōlō. He ko ʻemau fetakai takai holo pē, Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu, ko e pākinga ʻa ʻAmelia. ʻE ʻita pē ʻa ʻAmelia mo mono mai. Ko e ʻaho ni, kehe. Fakamālō atu kiate koe ʻAmelia he ngaahi tokoni kotoa pē. Fakaefaʻē, fai mai kiate au, maʻu ki fāmili. Kapau naʻe ʻikai koe, ʻikai ke u aʻusia e ngaahi ʻaho ko eni mo e ngaahi meʻa ʻoku lava ke maʻu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga ʻoku lava mai. Lava ke tau fakaʻaho ʻa e fefine ko eni. ʻOku ou ʻamanaki pē naʻa tau fiefia kotoa he vahaʻa taimi naʻa tau feohi ai mo ʻAmelia. ʻOku ou tui ka ha taha ia ʻoku ʻikai ke maheni mo ʻAmelia, ko ʻena fetaulaki pē, ko ʻena maheni ai pē ʻanaua ia. ʻOku ou maʻu ha ʻofa kiate kimoutolu, pehē pē ki he lea kuo fai, ʻofa atu. Kole fakamolemole atu pē muʻa ka u hūfanga atu pē he ngaahi tala ʻaofaki, tala fakatapu kuo ʻaofaki. Kae ʻatā muʻa mo ke kiʻi faingamālie ko eni ke kau atu ai pē ai he liu mo e manatu melie ki he faʻē ko eni. ʻOku ou loto pē ke u tataki e manatu melie ki ha meʻa kehe. ʻE ngaahi meʻa mahino ʻoku ko eni e malanga e faʻē ko eni. Ko e faʻē ko eni ʻoku ʻiloa ia he fāmili ko e leʻo hohaʻa. Tapu ange mo ia, ko e fefine ʻoku ʻikai ke fofonga malimali. ʻE vaʻa taimi ko ē. Feohi vāofi mo e faʻē ko eni. Naʻe kehe fau. Mahuʻinga tasi pē ʻa e moʻui. Te u ʻoatu ha kiʻi vahaʻa taimi. Ko e tauhi sipi ki ʻAmelia. Pea ko e kāingalotu ʻo Sitefi. Ko e tolu eni ha. ʻIkai ke te toe lau au. Ko e konga e fāmili. Naʻe falala mai. Ko e hā ha kiʻi talata hai faʻē. ʻI hono ngaahi faingataʻaʻia. ʻE anga e nofo fakafāmili. ʻAlu talanoa pē husepāniti ki ai. Talu ʻena tō kehekehe mei he kamataʻanga. Naʻa kātaki pē ʻa e sio ki he mafatukituki ʻa ʻene fakakaukau mo ʻene palopalema. Ka naʻa kiʻi fakafōtunga ʻaki ʻa e malimali kiate ia. Pea tala atu, ʻAmelia, ʻoku ʻi ai e lau ʻa e kau pālangi. You make a big mistake. Naʻe tekisi mai fefine kiate au. Pea tala atu. ʻI he taimi naʻa ku kei ako ai, ʻo puleako ai ʻi Siaosi Mōleni. Ko e ngaahi lea ia naʻe ʻomai he faiako kiate au. Watson, naʻa ke ʻalu sesei. Pea mahino pē kiate au, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi laka ʻoku fehālaaki. Pea u talaange leva kia ʻAmelia, naʻe akonakiʻi koe ʻe he ongo mātuʻa, peseti ʻe 100, ke ke fou he mape mo tā ʻi he siasi ʻi hono toʻutupu, ke nau ʻalu ʻo ngāue faifekau, pea nau foki mai ʻo fili ha taha ʻi he siasi naʻe ngāue fakafaifekau. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke fakahāhā ai ha toe tuʻunga. ʻOku ʻi ai e mahino tatau ʻi he meʻa kotoa pē fonongaʻanga. Ko e meʻa ia ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai. Ka te u tala atu kiate koe, ko e tāpuaki pē ia kuo pau ke ke tākiekina ia he fonongaʻanga ko eni ke ke lava. ʻOku ou ʻoatu pē au fakakaukau ko ia kia kitautolu ko e fāmili, tautefito kia kitautolu he ongoongolelei. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau poupouʻi ʻetau fānau, ke nau fou he hala ʻoku poupouʻi kitautolu ki ai he ongoongolelei. Ke tau fou ai, tau fou ai ngaahi sitepu ko ia, ke tau faʻu ai ha ngaahi fāmili ʻetau fifili. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻi he meʻa ʻoku ou lava ʻo vahevahe. Ka ʻoku ou fiefia maʻu pē he tali lelei he faʻē ko eni. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku mau fakatahataha ai, ʻoku ne lamalama taimi ke tala mai ha fekau. Ke vahevahe hangatonu mai pē kiate au ʻa ʻene ngaahi fiemaʻu. Koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa fekuki mo ia. Kae mahino he konga fakamuimui hano tala mahino he toketā ki ai. ʻAmelia, peseti ʻe 7 ʻaupito eni. Naʻa ku sio ki he faʻē ko eni ʻoku ʻikai ke ne hohaʻa. Naʻa ne fiefia, pea ne fakamālō. ʻOku kei toe ha taimi ke fakakakato ai hono fatongia. Lave ai pē ki he fānau ni, fai e lotu, ʻaukai, fakafāmili, ui ki he kiʻi potu siasi, fakakau he ʻaukai mo e lotu. Tala mai e faʻē ko eni, ʻoku ou fiemālie. Ko e hā e finangalo ʻEiki, tali loto fiemālie. Naʻa ne maʻu ha faingamālie lelei ʻaupito. Meimei fononga ʻene taʻu ʻe taha mo e konga ʻo ʻene faingataʻaʻia, ke ne lea tahataha ki he fānau. ʻOku ou fakamālō ki he fānau, ke nau tali ʻa e ngaahi akonaki. Pea ʻoku nau sio mo mamata ki he tā sīpinga. Mou manatuʻi lelei e tukupā kuo ʻoatu ʻe hoʻomou faʻē kia kimoutolu. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi tō nounou, ʻi ai e ngaahi kole ʻa e faʻē. Naʻe ui e faʻē ko eni ki hono fanga tokoua ʻi muli, tā ʻoku ou fie vahevahe fakaʻosi ia. Mele, foki mai ki he siasi. Naʻa ke haʻu ki he siasi, ke muimui atu ʻetau ongomātuʻa. Ka kuo ke toʻo maʻamaʻa e tāpuaki, maʻu moʻui ai koeʻuhi ko e siasi. Naʻa ku fakamālō ki he faʻē ko eni. Naʻe ʻikai ke mamafa ia ki ha ngaahi meʻa fakamāmani. Neongo ʻene femoʻuekina he tauhi e fāmili, ka naʻe mahuʻinga ʻaupito kia ʻAmelia ʻa e fili tonu ʻa e ongomātuʻa ke na hoko ko e paionia he siasi, pea moʻui ʻaki e ongoongolelei. Tauhi hono ngaahi tefitoʻi moʻoni. Ka ʻi ai ha meʻa te u pehē ʻi he manatu melie ʻoku ou fie vahevahe he ʻaho ni. Fānau, fanga mokopuna, tau ako e ngāue, ako e ʻofa, ako e fie tokoni, pea moʻui ʻaki e tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Leveleva e lea kuo fai. Ko e kui ko e faʻē. Kāinga mo taʻahine. Talu ʻeku tupu hake, ko e mau mātātonu, ko e tokotaha eni naʻe kei ʻofa maʻu ʻaupito ʻa e mau tamai. Ko e tokotaha eni naʻe ʻofa taha pē ai ʻa e mau tamai. Pea mo e maka siʻi fānau palasi. Pea ko e taha pē naʻe loto ki ai ʻe ko Tēvile ni naʻe fai pē he tapai pē. ʻA ia ke manatu ki he taimi naʻa ma ʻaʻahi atu ai ko e longomātuʻa ki he hale ʻo Tēvile. ʻA ʻene fakatoʻa mo e tuha ki ʻolunga, fakamatala mai ʻa e pena tā ia ki ʻolunga. Ko ʻene lea ia pē, palauni, tauhi lele. Pea naʻa ma foki atu ki ʻapi, naʻa ma vahe atu mo e kumi, pea ka tā ia ia Tēvile. Ko ʻene tenge ke fuku ia ʻene ʻofa, mo ʻene tuʻutuʻuni. Aʻu ki he tuʻunga naʻa ma aʻu atu mo ʻene kei fale mahaki. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono poha, fakahā ange tuʻunga ʻoku ʻi ai. Naʻe lava ke u hanga tala ʻa e ʻofa kākā ʻa ʻemau tamai. Naʻe fanafana atu ʻa ʻOma ki hono tēvina. Melia, Melia, ko palauni eni. ʻA ʻene sio hake ki he mata ʻo e tuongaʻane ʻoku tuku ai. Lea atu e tamai, Melia, ko e kākā ko loto, kākā ko hala fononga. Hangē naʻe ʻikai ke fai ʻo tā ia naʻe fefine ʻene lea hake ko palauni, palauni mālō, ko ʻofa atu kiate koe mo e fānau. Melia. Ko au eni naʻa ke fakataha ko au ko e kiʻi matiki ʻa e fānau. Ko au ko e konga ʻe te mau tamai naʻa ke ʻiloʻi mai hoʻo fononga. Ka kuo ui ʻene ʻofa kiate koe. Kau ʻilo ʻoku ke tā ha sīpinga lelei kiate ia, pea mo kimautolu, mo e toenga e fāmili ʻa Melia. Fakatauange ke toka he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Fakaʻatā e ʻofa mei muli, mo e toenga e fānau. He tata tefito ki ho hingoa. ʻA ʻene fakamuʻa mai naʻe ʻi heni ke fai hono fatongia maʻa. Ka maumau ha ʻofa lahi kiate koe, he ke toenga ʻa hoʻo kiʻi fānau paea, mo hoʻo ʻofaʻanga. ʻOfa atu ʻa Melia, fakamuʻa. Tala atu ʻemau ʻofa kia Sesilia mo Ken, pehē kia ʻOsitini mo Stanley ki he fonua muli. Ka kiʻi fānau pē ia mo e manatu ia ki he niʻihi taʻengata. ʻOfa, mālō. Ko e loto pē ke u fakahoko atu au ko e tuʻu ʻi he tuha malanga ni. Ke u fakafofonga ʻi he mau tamai kuo mālōlō. Tamai ko Sipia. Tuongaʻane Sisitahi, fānau pē. Neongo ke ʻi ai homau tuongaʻane, fakahoko atu ʻe ia e lea ko ia ʻoku lahi, ka ʻoku loto lahi pē ʻo fakaafeʻi hoʻo maliu ʻe ʻi hono foʻi ʻe ʻi ai. Fakahoko, ko e fakafofonga ʻe mau tamai. ʻAtu ʻene hā salute ʻi he ngaahi taʻu ko eni. Naʻe lava pē ke mau ngāue ʻi he taha ko eni. Kae hoko ia ke kiate au ke faʻē tangata ki heʻeku moʻui. Ko e ʻuhinga kāinga, fakahoko eni. He naʻe ʻikai ke u tō mamahi kiate au, ko e meʻa heʻenau faʻiteliha ki hono ʻaho. Neongo naʻe mālōlō ʻemau tamai mo mau tēniti, ka naʻa mau mavahe atu mei he fonua ko eni mo mau faʻē. ʻOku ʻikai ke ngalo homau kuoʻi, ʻo homau tamai. Ko homau tamai, ko e tokotaha pē naʻe talavou taha, tokotaha he fānau ko eni. Ko u hoko pē ki ai talavou. Ko e ʻatu saluti ko eni ki he tama. Ko e tala atu ʻo homo fangatuane kiate koe. Fakamālō e mo tokoni ko tatena, fakahoko mai kiate mautolu. Ko e fakapapau, ʻoku hanga ʻe he tamai ʻe hanga ʻo teuteu mai kitautolu, kitautolu nofo fakataha mo ia. ʻOku hanga ʻe he palani fakafoʻou ʻa e tamai ʻo e pani, ʻoku lava ke ne hanga ʻo fokotuʻu ʻetau ngaahi fāmili takitaha. ʻOku hanga ʻe he talaʻofa ʻa e Tamai Hēvani ʻo ne lava ke ne fokotuʻu mai kiate kitautolu. ʻOku tau ʻi he māmani ka kuo pau pē ke tau foki kiate ia ʻo nofo fakataha mo e Tamai ʻo e Langi. ʻOku mau ʻofa lahi e mihikanga ni, fakataha mo e fanga tuongaʻane, he ngaahi tokoni kotoa pē. Ke taha eni e fanga makaʻofa. Kiate au, kiate au fanga tuongaʻane. Mau ʻofa lahi e tokoni. Naʻe kelela, ʻalu taha pē ʻene tamai. Kelela, hala ʻenau fanongo ʻa ʻAmelia. Hala ko ʻene ʻofaʻanga pē, ko e talavou taha pē eni, ko hono hingoa. Ka taimi kotoa pē, ko e manatu ʻene taha neongo, ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻeku mātuʻa, ʻo hake ʻa e fāmili faʻē. ʻOku ou fakamolemole atu, tamaiki maama, ko e tui tokotaha ʻi heʻenau feohi taha mo ia. ʻA e meʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki mālōlō tangataʻeiki ʻAmelika. Ka fai folau ni tokotaha, ko e tokotaha pē, feohi mo e fānau. ʻIlo pē fāmili, fakamolemole atu. Ka ko e feohi lā ʻo e tokotaha pē, ʻi he tokia. ʻO fakamālō atu ʻAmelia, ʻio, ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai. Ka naʻe feinga pē ke ʻavanoa, mahino pē, ʻi he tafaʻaki, tamai. Pea neongo ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai, ka ko e tuʻu kotoa pē, ka fetaulaki ai, feinga maʻu pē, ʻa e tiko ni ke fiefia tō anga faka. ʻA e ngana ia au ē. ʻE tokoto fakamuimui, ʻo te ngata pē ko fatongia pē, ʻa e tā ia ko e fai pē ia. ʻIo, ʻe tō tā ko eni. ʻO ʻafe ʻa e ʻaho ʻi lā, ʻa tā mai ki ai tō tā. Tō haka, haka talanoa, fiefia, kata hangē ko e ʻikai ke fai ni tā. Kae fakalaulau noa mai. Pea ko e moʻoni ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻio ē. ʻA e taha, ʻe taha ʻoku ʻofa ai, ʻofa he, ka ʻoku tui tatau pē. He ko e fānau ko ia ʻi he fakasiʻia e fānau ʻa ʻAositelēlia, fakaʻisia, siʻia e fānau ko ē fakasiʻia. ʻOfa pē taha kotoa, ʻo aʻu pē ki he fānau ni fakamātaʻu. Te sio ki ai, tatau pē taha kotoa. kimautolu fānau, ʻa e fānau, ko ʻemau ʻasa ke ne talitali lelei kimautolu ko e tapa te mau fetaulaki ai, talitali lelei kimautolu. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga e tokotaha ni, ko e manatu lelei talu ʻalu atu ʻo aʻu mai ki he moʻui ni, fakaʻosi ki he moʻui. Pea, fetuʻutaki ange au ʻaho ni siʻi ai, ko ʻosi. Kau atu ke tuku ngāue, fai atu ke se faʻē, fāmili, ʻo ʻalu ko konga atu ko fai atu ko ia. ʻO toko vale atu ko ki, pa fetuʻutaki ʻo mālō. Pea ke ʻAmelia mo, ko fala e te maka. Ka tuku ke toka e nonga ko te mare ʻo ʻOtua, mālō, ka pē, ko e meʻa kotoa pē, ko e ngaahi ʻOtua, ka moʻui, ko e ʻofa ka moto, mālō, mālō, te taha kotoa pē, mo lai a mea, ka pau maka, mo fai, ka Sai fāmili, ʻoku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e lava lelei ko ia hono vihi ko ia ʻo ʻAmelia he kiʻi fīnau ʻi he hoʻatā ni. Tau aʻu mai leva ki he konga fakaʻosi. Te u fakaafeʻi pē ʻa Fefita Lātūpau, ke ne hanga ʻo tāpuni ʻetau fakatahaʻanga ʻaki ʻa e lotu. Pea hili ʻetau lotu, ko e kiʻi toenga miniti ko ia ʻe fakaʻatā atu kiate kimoutolu, ke fakahoko ʻetau feʻiloaki, pea teuteu atu ki hono malangaʻi. Mālō. ʻOtua Māfimafi, mo e mālō Tamai Taʻataʻa ʻi he ʻAfiona. Ko e kamataʻanga koe mo e ngataʻanga. Ko e ʻŌlifa koe mo ʻŌmeka. Ko e pule fakaʻauniu koe ki he māmani ko eni. Mau hanga ʻo fononga kiate koe he houa ko eni. Tuku ʻa e fakafetaʻi, fakamālō, koeʻuhi ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Fakalaolao ʻa natula, lava ke mau kakato mai ki heni, ke fakahoko e meʻa fakaʻeiku ʻa ʻAmelia. Tamai Hēvani, ʻoku mau fakamālō koeʻuhi ko e moʻoni ongoongolelei ʻoku lava ke mau kau ki ai, koeʻuhi ko e ngaahi palani taʻengata. Akonekina ai kimautolu ʻi he funga ʻo e māmani. Te mau ʻilo, ʻoku ʻi ai e fekau ke tauhi, ʻoku ʻi ai e fono ke tauhi, ʻoku ʻi ai e ngaahi makatuʻunga ke mau kaka ki ai, mau fakalakalaka, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki fakalangi ʻoku hanga ʻo teuteu mo kimautolu. Mau fakamālō ai, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki ko ia. Koeʻuhi ko e kaunanga ko eni, faʻē ko eni. ʻE lava ke ʻi ai ha faingamālie ke ne maʻu e ngaahi tāpuaki ko ia. Tamai, mau hanga ʻo fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e lava lelei e kiʻi polokalama ʻa e fāmili naʻe lava ke teuteu. Mau fakamālō koeʻuhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne nofoʻia e polokalama ko eni. ʻIkai ke ngata hē, mau kei kole pē ki he ʻAfiona, ʻo tuku pē muʻa Laumālie ke hoko atu e toenga e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. ʻE lava ke lelei e meʻa kotoa, koeʻuhi ko e faʻē ko eni ko ʻAmelia. Tamai, ʻoku mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ngaahi tōnounou ʻoku hā atu meiate kimautolu, fakamolemole ange kimautolu. ʻIlonga ngaahi tāpuaki, ko ha lotu ʻikai ke maʻu ai e lotu, mau kole ʻe fakakakato pē mei langi na. Ko ʻemau lotu ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō atu lava ʻetau fakafāmili. Ko e kole ki he faihiva ke ne tāmaʻu ʻetau hiva. Ke fakaʻatā atu leva e taimi ko eni ke fakahoko ʻetau feʻiloaki. Mālō. ko ena, ko hono fehuʻi, puke ia ʻe māmani, he ʻoku ke ʻilo eni, ko e tofiʻa ʻo e afi. Te u ʻi muʻa ho loto, ki he huʻi e kolo, ʻoku lau ʻe he poto, ko e tofiʻa ʻoku taʻepopo. Ke ke vakai hoʻo nofo ʻoku fai ofi pē ke ngata mai ʻa e nofo ʻi māmani. ʻOua muʻa ʻe nofo lata mo māmani faingataʻa, lotu pē mataʻikoloa, talanoa he folofola. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa koe. Mau fakafetaʻi kiate koe ko hoʻo fakamaau fakamoʻui kimautolu. Mau aʻusia ai ʻa e polokalama ʻo e houa ko eni. Mau lotu he houa ko eni ke manatuʻi muʻa e palesiteni fakakolo kae ʻumaʻā hono ongo tokoni. Tataki ʻoku nau fai he kolo ko eni ke hifo ho Laumālie ʻo fai atu hono ʻofa. Mau lotu ke manatuʻi muʻa e fahu, pehē ki he ʻulumotuʻa, pehē ki he ongo fāmili. Manatuʻi muʻa e uitou kae ʻumaʻā e siʻi fānau faʻea. Mau lotu ke manatuʻi muʻa e kau ʻaʻahi, siʻi ngaahi fāmili, sola pea mo e kulangi ʻo aʻu ki he kāingalotu ʻoku mau tuʻunuku ʻi Saione. ʻOtua, mau hanga ki he ʻAfiona, mau heni ko e taʻahine ko ʻAmelia Fīnau, ko e faʻē fita, ko e tuofefine. Mau ʻilo fakapapau ko e tokotaha ni naʻa ne hoko ko e ngāue fakafaifekau taimi kakato he ongoongolelei. Pea naʻa ne toe hoko ko e paionia ʻi he siasi he kolo ko eni ko Longoteme. ʻOku ʻikai ko ha foʻi lea faingofua e paionia. Naʻe ʻi ai e tangi, naʻe ʻi ai e toʻe, naʻe ʻi ai e ʻoi, naʻe ʻi ai e kole fakamulimuli, naʻe ʻi ai e talangofua. Kae lava maʻu ai ʻa e ikuna. Mau lotu ki he ʻAfiona, mau sio ki he kiʻi fānau. Ngana noa pē honau loʻimata. Talamai ko e folau ʻa ʻAmelia ʻe ʻalu pea toe foki mai. Ka ko ʻene ʻalu ʻana ki he potu ʻo e fakangalo. Fakafetaʻi ʻoku mau tuʻu he ongoongolelei. ʻOku mau ʻilo, ʻilo pau ko e moʻui ni mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei. ʻOku ʻi ai ʻa e tuʻamelie. Mau lotu pē he houa ko eni pea mau ako he fefine ko eni. Mau salute kia koe ʻAmelia he ʻaho ko eni. Ngaahi ngāue lelei naʻa ke fai. Hoko ia ko e makamaile. Hoko ia ko e kapasa folau ʻi he kolo ko eni kae ʻumaʻā e kau muiaki. Mau lotu he houa ko eni. Koeʻuhi ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Muʻa ke hohoko e folofola ʻo e ʻaho ko eni ke kumuni ia. Ke hoko ia ko ʻemau mataʻikoloa. Ke hoko ia fakatoukatea ʻa e tānaki pea mo e tūtuuʻi. Ka tuku ke hoko ia ko e matavai moʻui ki ha ʻamanaki lelei, ki ha hūfangaʻanga mo ha moʻui ʻoku fiefia. ʻEiki ʻaloʻofa, hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakakakato ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ko eni, kae tuku ke mau aʻusia. Tuku muʻa e ʻaho ko eni ke mau ikuna. Ikuna noa pē he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko ia homau moʻuiʻanga. Ko ʻemau lotu ia, mo ʻemau fakaʻānaua ʻi he huafa ʻo Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻoatu. Kae ʻatā muʻa ki he ʻOtua ni ke fakahoko atu ha kiʻi piokalafi nounou. ʻO e faʻē ko eni, ʻo ʻAmelia Fifita Kātūkinau. Ko ʻAmelia Fifita Fīnau, ko e fika nima ia ʻo e fānau ʻe toko valu. ʻI he ongo mātuʻa, ko Kemete Laʻatui, ko Kemete. Sesilia Laʻatui, ʻo Niua Toputapu. Ko e lahi taha ʻi he fānau, ko Mele Vavalo Loko. Ko e fika ua, ko Kalauni Lātū. Ko e fika tolu, ko Losilini Laviena Lātū. Ko e fika fā, ko Stanley Wepa Lātū, ko Sipekia. Ko e fika nima, ko ʻAmelia Fifita Fīnau, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Ko e fika ono, ko Steve Lātū, ko Simalolo. Ko e fika fitu, ko Lesieli Lātū, pekia pea mo ia. Pea ko e fika valu, ko Pelela Palu, ko e fakataha pea mo ia. Ko ʻAmelia Fifita Fīnau, ne fanauʻi ia ʻi he ʻaho 25 ʻo ʻEpeleli, 1902 ʻi Longotemu. Naʻa ne kau fakataha mo ʻene ongo mātuʻa ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi he ʻaho 4 Sepitema, 1978. Naʻa ne maʻu ha faingamālie ke hū ʻo ngāue fakafaifekau taimi kakato ʻi he taʻu 1980. Naʻa ne tākaifala he Tuʻi Lokomana ʻia Pakalani Fīnau. ʻI he 1982. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko ono. Fānau ʻe toko fitu. Lahi taha, ko Fifita Lātūfau. Ko e fānau ohi ia ʻa e faʻē ko eni. Ko e fika ua, ko Ongavaka Fīnau. ʻA ia ko e motuʻa ʻUvea. Ko e fika tolu, ko ʻAkanesi Fīnau Punaivaha. Ko e fika fā, ko Losilini Laviena Nelea. Ko e fika nima, ko Nafitalai Saleki Fīnau. Ko e fika ono, ko Makeloni Fīnau. Ko e fika fitu, ko Sisita Kalauni Fīnau. Naʻe hoko ʻa ʻAmelia Fīnau ko e Palesiteni Palaimeli ʻa e ngaahi taʻu lahi ʻi Longotemu. Naʻa ne hoko ia ko e Palesiteni Peleofu ʻa Ka ne hoko ko e faiako Lautohi Faka-Sāpate. Ko e himi ʻe manako taha ai, ʻa e himi ko ia ʻe Saione ʻi ʻOlunga. Ko e tokotaha ni ko e meʻa naʻe manako ki ai, naʻe saiʻia ai. Naʻa ne saiʻia ʻi he tolonganga. ʻO pehē foki, ko hono fakatau atu e fua ʻo e ngoue mei he tōkanga. ʻAmelia, mau maʻu ha fakalahi kiate koe ʻi he ʻaho ni. Mau fakamālō ia, mau houngaʻia ʻi he ngaahi ngāue pea mo e ʻofa kuo ke fai kiate kimautolu, mau aʻusia e ngaahi tuʻunga ko eni. Ko e kiʻi piokalafi nounou pē ia kuo fai, ko e mālō moʻoni ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pita Finau. ʻE ka fanongo ki ha lea ko hono lelei fai tau ʻOtua. Ka hiki ko ia ki ka fanongo ʻOtua. Naʻe sila ai, fakalea mo lelei. Kole pē leva ke fai ʻa e tā ko e himi, veesi ʻe ua, himi manako taha ʻi he faʻē ko eni. Himi taha ua. ʻE, fai mālō atu pē mei he fāmili. ʻOku tuʻu ha fakaʻapaʻapa lahi ki he Tamai Hēvani. Koeʻuhi ko e taimi fakaʻofoʻofa eni kiate kitautolu. ʻOku fakataha mai ha fāmili, pea mo ha kāingalotu. Pea pehē ki he sola mo e vūlangi kuo ʻalu ʻo fakatali fale. ʻOku tuʻu ha fakaʻapaʻapa lahi ki he Palesiteni Fakakolo, Palesiteni Tupou, pehē ki he Palesiteni ʻUluaki, Kolopu Siau. ʻOku fakaʻapaʻapa ki he Pīsope, Pīsope Tuʻaufilo, ki he Uooti Tolu ʻo Laiki. ʻOatu ha kiʻi manatu melie nounou, kau ki he faʻē fika. ʻI he teʻeki ai ke u kau ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ou manatu pē ko e tokotaha ko ē. ʻOku ou tokotaha ko ē, ko e ngaahi akonaki, ʻiate au pea mo hoku fāmili. ʻOku ou kau fakataha mo kinautolu ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ka naʻe fai ke fanongo mai. Taimi lahi naʻa mau fononga mai ai mo e tokotaha. Ka naʻe ʻikai ke fakaongoongo ki ai. Ko e tokotaha ko eni ʻoku mei Tonga. Ka ʻoku ou laka maʻu pē ki honau kiʻi fale. Taimi kotoa pē, efiafi kotoa pē, mau talanoa. Ko e taimi lahi naʻa ne akonaki au mo e kiʻi fānau ke mau fou he ngaahi hala. Koeʻuhi ke siofia e kahaʻu ʻo e kiʻi fānau tangata. Ko e fānau tangata, ko e fānau toko ono. Pea naʻa ku fifili he taimi lahi. Ko e hā ha meʻa te nau liliu ai mei he founga naʻa mau fou mai ai. Naʻa ku tupu hake ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he siasi ko eni. ʻI he lelei naʻa mau ʻi ai. Ka ko e taimi naʻe lea mai e fineʻeiki ko eni kiate au, naʻe ʻikai ke u fakatau. Ke u fakakau pē mo ia ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou salute kiate koe ʻAmelia. ʻO lava ke u haʻu ʻo tukulolo ki he moʻui ʻoku ke kau ki ai. ʻO lava ke ta kau fakataha. ʻOku ou fakalalahi ko e pē ʻoku ta ʻoatu ki he kau. Fanongo pē ki he faʻē ko eni ʻene akonaki ki he ongo foha. ʻO haʻu ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e ngāue ʻoku totonu ke ke fou. ʻO fakakaukau maʻu pē ki heʻene lea. Ka ʻoku ou hangē ko e valoki ʻi he tokotaha ko eni. Ka ʻaho ni, kamata ke tātāʻi ʻene moʻui ʻo manatu ki heʻene ngaahi lea ki ko ʻene pea ʻo ka ke tui ki ai. Ka ʻoku ou tukulolo kiate koe ʻAmelia Fīnau. ʻI he ʻaho Mōnite naʻa ma lele pea mo e palesiteni fakakolo ko mau ʻaʻahi ki he fale fita ko eni. Naʻe teuteu ke mau konifelenisi ʻa e kolo ni he uike ni ʻaho Sāpate. Pea u tala ki he palesiteni, palesiteni, talo kole ki ai, kātaki pē, kātaki ʻa ke ʻosi ʻetau konifelenisi. Naʻa ku sio ki he fale ko eni ko e fale toʻa ē. Naʻe ʻi ai e ngaahi talanoa naʻe helele mai ki muʻa naʻe faingataʻaʻia. Langa. ʻI he kātaki. Taimi naʻa ku ʻalu atu ʻo sio ki he tokotaha ko eni. Ko e hā ha meʻa ia ʻe hoko kiate ia. Mata malimali pē, sio mai, taimi naʻa mau ʻalu atu ai, fiefia. ʻIkai ke ʻi ai ha ongo ia ke pehē, naʻe ʻi ai hano faingataʻa naʻe hoko kiate ia. Tau fakakaukau mo pē ki he faingataʻaʻia ʻa Līhai mo ʻene fāmili he maomaonganoa. Ko ʻene lea naʻa ne ʻoange ki heʻene ongo foha, ʻi heʻena lāunga lahi ki he fononga ʻi he māmani ko eni. Leimana, taumaiā ke ke hangē ko e vaitafe ʻo tafe mo e pē ki he māʻoniʻoni. Pea ke ta ke Lemiuela, taumaiā ke ke hangē ko e makani ʻe tuʻu alialiaki ke tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻEiki. Pea nau fakakaukau mo pē ki he fefine ni ʻene lea mai, hangē naʻe ʻikai ke tokanga ki ai. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku ou salute kakato kiate koe ʻAmelia. Pea ʻofa lahi kiate koe. Pehē ki he loto. ʻE kiʻi manatu ko eni pē ʻoku ou fai, huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia Maua mo haʻa tauhi fonua. Tapu atu ki he taʻahine fahu, ko e ʻEiki Maama, ʻAkitama Mamahini. Fakatapu atu ki he kakai palesiteni, ki he tangataʻeiki pēteliake, mo e kau pīsope, mo haʻa taki lotu. Fakatapu atu ki he uitou, mo e siʻi fānau paea. Ke ʻoatu ʻeku fakaʻapaʻapa makehe kiate koe, ʻAmelia Fifita Fīnau, ʻoku ke ʻepa, ʻepaʻanga ʻi he ʻaho fakahisitōlia ko eni. Tapu atu ki ha sola mo ha pulagi, ʻoku tau kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ni. ʻOku teu ke fakahekeheka e folau ʻi he faʻē fita ko eni. Tuku muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala kakato e fonua pea mo e lotu, ʻo kau fakataha ki hono vahevahe ngaahi manatu melie ʻo fekauʻaki pea mo e faʻē fita ko eni. Taki ʻeku manatu he taimi naʻa ku ʻi he middle school ai, ʻo e fuofua taimi eni naʻa ku haʻu ai ki Tongatapu ni, mei he fonua fakaʻofoʻofa ko Haʻapai. ʻI heʻeku form one ni naʻe fakahoko ha tamaiki tuʻunga ʻa e ako, pea ʻi he taimi ko ē naʻe tuku ai e tamaiki tuʻunga, naʻa ku maʻu ha faingamālie ke foki fakataha mai pea mo e faʻē ko eni, ʻi heʻene meʻalele ʻi Otemeni. ʻI he taimi naʻa ma heka mai ai he kā, naʻe fakamālō mai e fefine ko eni he feinga kuo fai he teemi ko ia, pea ne fehuʻi mai kiate au, ʻE Una, ko e hā naʻe ʻikai ui ai ʻa Longoteme he taimi naʻe ui ai ho hingoa? Naʻa ku malimali pē, ka naʻe ʻikai ke fuʻu mahino kiate au he taimi ko ia. ʻI he haʻu ki he teemi hoko, naʻa ku feinga ke fakakau ʻa Longoteme ʻi he taimi naʻe ui ai ʻa hoku hingoa. ʻI he taimi ni, ʻe ʻAmelia, ʻoku ou fakamālō atu ko e ʻofa fonua, mo e mateaki fonua ʻoku ke fakahoko. ʻOku ou laukauʻaki ʻa e fonua ko eni. Pea ʻoku ou ʻofa ʻi he fonua ni. Fakamālō atu ʻi hono leleakiʻi mai e ama ʻo e ongoongolelei, ʻo mau lave monū ai ʻa e toʻutangata kimui ʻi he lolotonga ni. Fakamālō atu he ohi tama lelei, he tauhi fāmili, Kuo ke lava ʻo ʻomai kinautolu pea akonakiʻi ʻi he moʻoni ʻo e ongoongolelei. ʻE kāinga, ʻi he taimi ʻoku tau fakakaukau ai ki he mate, hangē ko e ngaahi talaloto ʻa e kau palōfita, ko e sitepu pē eni ʻe taha ʻo e moʻui, ke tau toe foki ai, ke tau vāofi mo ʻetau Tamai Fakahēvani. ʻOku ʻi ai ha fakamatala ʻi he folofola, ʻi he tohi, ʻa e talaloto, ʻe hiki tohi ʻe he palōfita ko ʻAlamā ʻo ne pehē, ka hili ʻa e moʻui ni, ʻoku ʻalu atu ʻa e tangata ki ha feituʻu ʻoku ui ko e maama tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. ʻE ʻalu atu ʻa kinautolu ʻo talangofua, ʻo fai pau ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e moʻui ni, ki ha feituʻu ʻoku ui ko Palataisi. ʻIo, ko ha potu ʻo e fiefia, ko ha feituʻu ke nau maʻu ai fiefia kakato, pea mo talitali ki ha ʻaho ʻo e toetuʻu. Pea koeʻuhi kuo toetuʻu ʻa Kalaisi, ʻe lava kotoa ʻa kitautolu ʻo maʻu ha ʻamanaki lelei, ʻe ʻi ai ha ʻaho te tau toetuʻu ai. Pea lava ke tau toe femātaaki pea mo e faʻē ʻofa ko eni. Tau fakafetaʻi. Pea hangē ko e talaloto ʻa e tangata ʻi he tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. ʻIkai ke tau lahi, tau hanu, ke lāunga ia. Tau kei hiki hake hotau loto, fakafetaʻi, mo fakamālō ki he ngaahi fakakoloa, ki he ngaahi tauhi, ʻo tau aʻu mai ai ʻi he ʻaho ko eni. ʻE kāinga, tuku pē muʻa ke u toe vahevahe ha kiʻi talanoa ʻe taha, makatuʻunga mei he ngaahi ʻulungaanga lelei pea mo e ʻofa ʻa e faʻē ko eni. ʻI he ngaahi māhina siʻi kimuʻa pē pea tokoto ʻa e faʻēfita ko eni, naʻa ne fetuʻutaki mai kiate au, ʻo ne talamai, ʻUna, ʻoku ou fiemaʻu ke ʻai haʻaku kiʻi kaati. Ka ʻi he kiʻi ngāueʻanga ko eni ʻoku ou fakakaungātāmaki ai, naʻa ku lava ʻo fakafonu mo e faʻē ko eni ʻene kiʻi foomu, pea fakaava haʻane kiʻi ʻakauni. ʻAho ʻe taha naʻe lava ange e fefine ko eni ki ʻapi ngāue, pea ʻi he lolotonga ko ē ʻema ke pōtalanoaʻaki mo e fefine ko eni, naʻe fanongo atu e fefine ko eni ki he tafaʻaki, ʻa ha tangataʻeiki naʻe haʻu ʻo fakahoko haʻane fakahū sēniti. Pea ʻi he taimi naʻe lau hake ai ʻe he tangataʻeiki ko eni ʻene sēniti ʻoku ʻikai ke kakaha, naʻe nounou ʻaki ha paʻanga ʻe taha pea mo ha lau koini. Naʻe hanga ʻe he taʻahine tela ʻo talaange ki he taʻahine, ki he tangataʻeiki ko eni, kātaki, ʻoku ʻikai ke kakato ʻa e sēniti. ʻI he taimi naʻe hanga hake ai e fofonga ko eni naʻa ne talamai, ʻUna, talaange ki he taʻahine ke tuku ke fakakakato atu ʻa e lau koini ko ē. Koeʻuhi naʻa ne sio ki he moʻua taufuʻua holo ʻa e tangataʻeiki, ʻo ʻikai ʻilo pe ko fē ha feituʻu ʻoku siʻi tō ai ʻa ʻene koini. Pea naʻe hanga ʻe he faʻēfita ko eni ʻo totongi ʻo fakakakato ʻa e sēniti ʻa e tangataʻeiki ko eni. ʻE kāinga, ʻi heʻeku fakakaukau atu ki he ngaahi ʻulungaanga ʻofa, pea ʻoku tau monūʻia ʻoku ʻi ai ha ngaahi kakai naʻa nau hoko ko ha kau ʻāngelo, ko ha kau Samalitani lelei ʻi hotau kuonga ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻE ʻAmelia, ʻoku mau tatau atu. Tuku ke tau ʻoatu ʻa ʻemau fakamālō ki he ngaahi ngāue tafaʻakaka ʻoku ke lava fakahoko, ʻo fuesia e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he taimi naʻa tau fengāueʻaki fakataha ai. Ko ha paionia faivelenga moʻoni ia. Ko ʻene tuʻu loto toʻa ʻo akonaki kiate kimautolu kātoa ko e fānau ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻuiʻaki ʻa e ongoongolelei, pea mo feinga ke moʻui fakafalala pē kiate kita. Fakaaʻu atu homau ʻofa ki Pulotu, siʻeku faʻē. ʻOku hounga kiate kimautolu ʻa e feilaulau kuo ke fakahoko ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho ni. ʻOku mau fakatuʻamelie atu ki ha ʻaho te tau toe fakataha ai, ʻi he huafa ʻo Sīsū ko e Kalaisi. ʻĒmeni. Fanongo atu ki he manatu ʻi he maʻu tau himi ko e himi 52, ko e tau ʻa Sihova. Ko e tuku ki ka hami ʻo tau. Ko e maʻu himi, ko e tuku hao te vai. ʻE mahoka ko e tau si. Mamaua. Mo e nani ʻi. Ko e nau ʻalo ke tapa. Ua mai ke faʻē Pita mo e. ʻEne loto toʻa. Ngaahi polokalama kotoa pē ko ia. Ko e tāsipinga lahi ia ki he mau tō. Mo e meʻa pē. Neongo ko si. Fakahoko pē. Lahi ʻene tamai, siʻisiʻi ʻene faʻē. Hangē ko e lave ʻa e tokoni ua. ʻAho ʻene makehe. Ke moʻui. ʻA e ʻaho ke moʻoni pē. Hangē naʻe ngata pē ke ʻalu vahe mahaki. Lava atu ke hifo. Naʻa fakavave me. Ua kana ke te teu. Au ʻAmelia. Ko au. ʻIo. Nonga pē. ʻIo. ʻAi tokoni ē. ʻAi tokoni. ʻAi mai pē. ʻO fanga. Talanoa mai meʻa ko ē. Ko e talanoa mo e fānau. Pea ko e ua ko e māvae mo. Pea u talaange ki ai. Ko e mo ke māvae mo au. ʻE pē, ʻa Tamai Hēvani, ʻi he fānau ia, ko e fānau au. Ke vivili ange ʻene fakaʻamu ke tau foki ki ai. Kai. Faʻē ko eni ke fakalaua. Ngāue mālohi ke fakahoko. Ongoongolelei. ʻO mai fonua mo kolo. Moʻoni e lau ʻa e tohi Saame, hono vahe 116, veesi 15. Mahuʻinga kia Sihova. Pekia ʻi kau maʻu. Naʻa sio ʻa Melia. ʻI ai e taimi lahi kiate koe. Talanoa mo e ʻEiki. ʻO fakatotonu mai kotoa pē. Ko e hala ko tofa. Ani ko e pekia ko tautolu. Pea ne papitaiso ʻi he vai lahi ko tautolu. Ko tau muimui. Manatu melie ki he taimi. Vahevahe mai faʻē ko eni kiate au. Keli. Ki te ame mau ʻi kiate au. Ke te kai. ʻE maha ʻemau vai, maha ʻemau hila. Ko e ngāue ke totongi ko hau. Ka ʻoku hala taha ni maha. Pine loto. Pine ka lea. ʻOkē. Ia, ko e mala, ko e Amelia. ʻI hoʻatā ko eni. ʻAusia koe. Taha. Ko kimautolu eni ʻoku mau fai ke. Ko hono mahuʻinga ia. Ka ui kitautolu tali. Ko e hanga mai. Lau a ko kitautolu ka ui lelei. Tau mai ke te uma. Ka ui ʻa mate. ʻOua te tau fā mai ngā pē. Kau mo ia hano ʻapi. Tau laumālie. Ke ma. ʻO hangē. Taumuʻa ʻema konifelenisi. Naʻe hanaki ki he Sāpate ko eni. Naʻa ka ma fakapapālangi ki he pekia. Ma tolo ai ki he ʻaho mo. Nai na pati. Ka taumuʻa ia sio ki muʻa, pea tui fai muʻa. Ka tau sio pē ki mui, mate. Sio pē ki he ʻEiki. Tau fakamālō ia, mana mo moʻui ke ʻomai kitautolu. Tau ke lau kai me ngāue. Maʻu falahi ki au. ʻAi ko e ngaahi fāmili. Ko e tapu ko e pē. Maʻa fānau paea. Maʻa foki. ʻAi ko e lave ʻa e tou. Ia mo na tau loʻimataʻia mai ki he moni ke ʻoa mai ki ʻaho. Ko e pete ange ia ʻi he ʻaho ni. Ka kuki. Tau ʻi fakapapau, tau kau he ongoongolelei. Ko e se fai ai ngāue. Ko e se tau talitali. Ia ko maʻu falahi ki moutolu, ke ngalo, ko maʻu ngā ai. Ko toa pē, ko toa ni me pai ki. What, what. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fiefia mo houngaʻia ʻi he faingamālie kuo mau maʻu, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni kuo ke fakatahatahaʻi ai kimautolu ke mau toe fakafanongo, ke toe fokotuʻu foʻou ha kamataʻanga ʻi heʻemau moʻui. Mau fakamālō koeʻuhi ko hoʻo ongoongolelei kuo toe fakafoki mai. Fakamālō koeʻuhi ko hoʻo folofola moʻui ʻoku mau lava ai ʻo keinanga ʻo hangē ko e houa mahuʻinga ko eni. Mau fakamālō koeʻuhi ko e ʻaho ko eni kuo ke fai ai e ui maʻa mo māʻoniʻoni ʻi he taha hoʻo fānau pele ke foki atu ki he ʻAfiona. ʻOku mau ako ai ke mau ʻilo tā ko e moʻui ʻe ʻi ai e sitepu te mau toe hoko ki ai, ʻo hangē ko e ui kuo ke fai ʻi he ʻaho ni. Tamai, ʻoku ke ʻafio mai ko e ngataʻanga eni ʻa ʻemau ouau malanga. Mau kole ko e meʻa kotoa pē naʻa mau lava fanongoa ʻi he pongipongi ni, ngaahi manatu melie, pehē ki he ngaahi fakahinohino naʻe fai ʻe he faʻē, kae ʻumaʻā e ngaahi lea ko eni, ke mau foki mo ia ki homau ngaahi ʻapi, ki homau ngaahi fāmili, ke hoko ia ko e mālohinga ʻi heʻemau moʻui fakatautaha, ke mau lava tauʻi ʻaki e ngaahi faingataʻa, ko e ngaahi kole ʻo e ʻaho ko eni. ʻAmanaki eni ke mau hoko atu ki he ouau fakaʻosi. Kae tāpuekina mo fakaivia ai pē muʻa e kau taki fakalotu, Palesiteni Tuakolo, kae ʻumaʻā hono ongo tokoni, kae ʻumaʻā e fakaʻosinga ngāue ʻaho ni, ke lava ke mau ikuna fiefia. Faʻu atu muʻa e lotu ko eni koeʻuhi ko e uitou, pehē foki ki he fānau mo e mokopuna, ke nau maʻu ha nonga, mo e falala, ʻi he tauhi pea mo e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona. ʻA e ngaahi monūʻia kehe mo e ngaahi tāpuaki ke finangalo, ke aʻusia e lotu vaivai ni koeʻuhi ko e kāinga ʻofa ʻoku mau lōnuku ʻi he ʻaho ko eni, e fāmili. Kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko Tau lotolotonga. ʻOtua. Sukune. ʻA e fakatapu mavahe, ʻofisa kolo. ʻA e fakatapu ke mau ō. ʻA e fakatapu ki he meʻa fakaʻeiki tau ʻi heni ai ʻi he hoʻatā ni. ʻA e fakatapu mavahe, ʻe Pahu. ʻA e fakatapu ki he poto kotoa pē, ʻe aʻu ki he ngaahi fakatapu. Mau talitali lelei kimoutolu. Fakakakato leva e ouau ki he faʻeʻeiki ʻAmelia Pita Fīnau. ʻE tau fakaafeʻi pē ʻIva, ke ne tā mai ʻetau himi 80. Naʻe ʻafioʻi pē Sīsū. Naʻa te tau fakaafeʻi ʻa Ongavaka Fīnau. Ke tāpuakiʻi Faʻitoka. Tamai Hēvani, ʻi he mafai ʻo e ʻAlo Tauhi ko Melekisēteki ʻoku ou maʻu. ʻI he tāpuaki fakatapui ʻo e konga kelekele ni, ke hoko ia ko e mālōlōʻanga ki he sino ʻo e pekia. ʻOku lotu atu ki he ʻAfiona ke ke tāpuakiʻi, ke fakatapui ia. Ke hoko ia ko ha maluʻanga. Ngaahi haʻahaʻa kotoa pē ʻo natula, ʻo leva kuo hoko ʻa e toetuʻu. Tamai Hēvani, mau hanga ki he houa ko eni. Ke hanga muʻa ʻo tāpuekina ʻa uitou, mo e fānau, pehē foki ki he fanga makapuna. Nau maʻu ai pē ʻa e nonga mo e fiemālie. Tamai, mau kole kiate koe ke ke tāpuekina ʻa kimautolu kotoa pē ʻoku mau lōnuku ʻi he malaʻe ko eni. Ke mau maʻu e laumālie ʻo e feʻofoʻofani. Taimi te mau mātuku atu ai, mau mātuku he fiefia, melino, pea mo e ʻofa. Mau kole ha tāpuaki makehe. ʻUhinga ke ke hanga ʻo tāpuekina ʻa e fāmili. Fakanonga kinautolu kotoa pē ʻoku mamahi. Koeʻuhi ke nau maʻu ʻa e fiemālie. Ko ia ke hoko e māvae ko eni. Tamai, ʻoku mau kole kiate koe ke ʻilonga ngaahi tāpuaki. Pea ke mau aʻusia he lotu vaivai ʻoku lava ke mau fakahoko, fakakakato mei langi na. Lotu ʻaki lotu māʻulalo moʻoni. Huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Pule mo e ʻAoniu ki he ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Ko ia ʻoku makatuʻunga e tau ʻi heni. Tapu ki he houʻeiki. Tapu atu ki he kau faifekau, kau kau fakataha. Tapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē naʻa mou tokoni mai, pea mou toe meʻa mai he houa ko eni, tau fakahekeheka folau. Tapu ki he ʻapi ni, ʻoku ne talia ʻa e kāinga kotoa pē kuo nau muʻomuʻa atu ʻi he fonongaʻanga. ʻOku ou fakafofonga atu ʻo fakamālō mei a Pakalani Fīnau, ko e uitou, ki he fānau paea, fakafoʻou-tehina, fakatuʻamelie, fakamokopuna. ʻOatu e fakamālō lahi kiate koe, Palesiteni Fakakolo. Ko koe ʻa e tangata naʻa ke hanga ʻo huluhulu e laumālie ki he faʻē fita ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻi he lolo homou ngaahi fatongia he ʻaho ni. Ka mou meʻa mai he ʻaho ni, fakahekeheka ngaahi folau masiva ko eni. Kuo taʻataʻalo mai e taʻahine ia. Ka ko ʻene ʻalu ko ē, fakamolemole atu, mou kole ki hēvani, he ʻe ʻi ai ia. Kole mai ʻe Pakalani Fīnau mo e toenga e fānau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻe fakahounga atu homou ʻofa. ʻOku kātaki pē ʻo meʻa he matapā fakatokelau. Ko e kiʻi foʻi manioke ke hamu ai. Takitaki atu ki ʻapi. Toki fai ʻe koe ha fakamāmālohi. Leva e malanga ʻo tau atu. ʻAi ki hē pē ko e faitaaʻi, mau ō mai, mau tō, mau mile milapa. Lelapa misi. Oi, ʻaki ē. ʻAlu ko pē ke maha mile mila lahi mana. Mele. Mo maha, mo maha. Hoi. ʻAlu. Suli. Nasi puha. Lisa. Elisa. Fiha. Elisa. ʻEi, Fekita, me vena tō fā kena. Lini. Osiosio ke au ia. Lini.